Hæ. Nú erum við alltaf að fara yfir siðareglur sambandsins. Ég ætla ekki að fara yfir þessar skilgreiningar en þau getur stoppað og lesið það sjálf, en þetta er raun og veru bara að vera að útskýra hugtökin sem eru notuð hér á eftir. Í ítarefni með er svo barnasáttmálinn í heild sinni og barnasáttmálinn í styttri útgáfu og hver og einn getur skoðað hann, hafið áhuga á því, auðvitað mæli ég með því. Siðareglur fimleikasambandsins. Við ætlum að fara yfir þetta og svona aðeins að renna yfir sem sagt hvað hvert og eitt þýðir í raun og veru. Vertu iðkandi þínum góð fyrirmynd og sportnaðu gegn óíþróttamannslegri og niðurlægjandi hegðun. 2. Skapaðu jafna möguleika fyrir iðkendur til að þroskast og nýta hæfileika sína og gætti þess að æfingar hæfi aldri og þroska. 3. Sýndu íþróttinni virðingu og virtu reglur hennar, venjur og siði. Stuðlaðu að því að iðkendur geri slíkt í sama og kenndi þeim að virða aðra iðkendur, þjálfara, keppinauta og dómara. Í leiðinni við rennum yfir þessar siðareglur, þá held ég þessi gríðarlega mikilvægt að förum yfir það að minna okkur á sem sagt að við lærum meira því hvernig fólk í kringum okkur kemur fram heldur en við lærum meira því heldur en það sem fólk segir. Þannig að þið sem í hlutverki þjálfara þurfum við að sýna í verki en ekki með orðum hvernig við bara sýna virðingu í verki og sýna að við verðum til dæmis aðra iðkendur, þjálfara, keppinauta og dómara. Að það merki lítið ef að þjálfarinn er að segja við iðkendur en fer ekki eftir því sjálfur. Hrósaðu iðkendum og taktu tillit til aldurs og þroska. Komdu eins fram með iðkendur og lítu meira til færni en árangurs. Hér má líka stoppa og hugsa, hvað er árangur? Hvað teljum við vera árangur? Er það medalja? Er það góð upplifun? Ef mér leið hræðilega en ég vann medalju, er það góður árangur? Þetta er svona sem fólk getur eins velt fyrir sér. Misnotaðu ekki stöðu þína og vald með eineltis, kynferðislegum, kynbundnum eða ofbeldistilburðum eða með öðrum hætti. Virtu friðhelgi einkalífs iðkenda og viðhaltu faglegum samskiptum. Þetta þýðir að þú mæti til dæmis ekki heim til iðkenda eftir æfingar eða sendi þeim persónuleg skilaboð ef þú ert ekki fjölskyldumeðlimur eða eitthvað svoleiðis. 8. Sæktu reglulega endurmenntun. Í nýja kerfi fimleikasambandsins mun vera boðið upp á endurmenntun og þá munu til dæmis allir þjálfarar þurfa að sækja ákveðið marga fyrirlestra eða námskeið við tímabil til að halda þjálfararéttindum sínum. Við hvetjum að sjálfsögðu alla til samt að sækja sér endurmenntun líka þó sé ekki gegnum fimleikasambandi sem aukalega. Legðu þetta mörkum til að skapa gott andrúmsloft og félagsleg tengsl. Þetta þýðir að við etjum ekki iðkendum saman, til dæmis að segja við iðkenda Gunnar er hann betri en þú, eða og hvað ætlar þú að gera því, eða ef þú gerir þetta ekki þá mun Gunnar vinna þig, eða allir í hópnum eða ákveðnir aðalir orðnir mjög þreyttir við hvernig þú lætur og hvernig þú gerir hlutina, skilur. Við erum að koma hópnum á móti iðkenda eða öðrum iðkendum saman og ég hef alveg sjálf upplegað þetta, það sem að þetta var svona nota til þess að svona ýta mann áfram en er samt í raun að vera búið til svona spenna á milli iðkenda í hópnum, þannig að áttaði mig á því seinna, þetta var kannski ekki alveg rétta aðferðin. Sýndu meiðslum og veikindum iðkenda tillitssemi og í þessu þrátt fyrir að þið teljið að iðkendi sé ekki nægilega veikur eða nægilega meiddur til þess að sleppa eða taka þátt, það er bara ekki okkar ákveða. Það er iðkendans að ákveða. Þannig að við verðum bara að fylgja því, sama hvað okkur í raun og veru finnst það. 11. Þjálfari fer ekki inn í búningsherbergi að gista stöð sem ætlað er iðkanda af gagnstæðu kyni, nema gengið hafi verið úr skugga allir þar fyrir innan séu klæddir. Og mjög mikilvægt hér er að iðkendur hafa allir samþykkt að þjálfari komi inn. Ekki bara ganga inn einhver einn iðkendi búinn að segja já, skilji. Þannig að við séum líka, og allar siðareglur athugið er bæði til þess að
verja iðkendurnar en líka til að verja ykkur. Ef þið farið eftir þessu, þá miklu minni líkur á því að þið geti fengið eitthvað á ykkur, skiljið. Já, og með þetta líka, ef það möguleika hittast annars staðar heldur en inni kleifar, auðvitað mælt með því. 12. Þjálfari býður ekki iðkanda heim til sín og bjóði þjálfari hópnum í heild sinni annað atriði, en að bjóða einstaka iðkendum heim, hvort sem þau einn eða fleiri ekki talið viðeigandi og talið óþarfi. Nýta á rými í félögum til að tala við iðkendur og að þjálfarar séu ávallt fleiri en einn síðan möguleiki. Síðan trúnaðarmál ræða, þar sem iðkandi vill tala persónulega við þjálfara sín mál, þá mikilvægt að annar aðili vita af fundinum og geti komið inn þessuna tilviljunarkennt á meðan að fundi stendur. Ef þetta eitthvað svona, ég vil ekki neitt annan heyri, ég verð að fá að segja frá og til að athuga hvort allt sé í lagi. Síðan þjálfari sem vill tala persónulega við iðkanda á ávallt annar þjálfari að vera með á fundinum. Ef ég ætla að fara að segja iðkanda eitthvað, nú verðum við að ræða þessi mál þig sem iðkanda, þá hef ég alltaf annan þjálfara með mér. Persónuleg mál úr einkalífi þjálfara, svo mín persónuleg mál úr mínu einkalífi aldrei viðeigandi fyrir mig að deila með iðkendum. Og þá erum við að tala persónuleg mál, það að segja, ég fór í bíó. Það ekkert mín persónuleg einkalífsmál, skilji. Það svona, þú veist, að vitum hvað það þýðir, að það svona aðeins ítalara. Ég kannski ekki að segja iðkendum frá rifrildi sem ég átti við kærasta minn. Skilji, eitthvað svoleiðis eða, já. Herra, allavega 13. Þjálfari tekur ekki að sér akstur fyrir iðkenda, hvorki æfingar né á mót. Þetta í sumum félögum mjög skýrt. Ég veit ekki hvernig þetta í öllum félögum, en þetta bæði til þess að þjálfarar ekki tryggður hjá félagi ef hann lendir í slysi með iðkandi bíl, skilji. Þannig að við erum að verja þjálfarana líka, auk þess á þjálfari aldrei verið einn með iðkandi bíl. Það bara no. Nema hann sé tengdur blóðböndum. Eins og ég var einu svona þjálfa með strák og systir hans var sérst í hópnum. Og ef að ég sótti hann þegar hún fór að þjálfa og mamma þeirra bað að systirinn fengi að koma með og fá far, þá keyrði hann bílinn, skilji, og þá var hann bara sem bróðir hennar að keyra. En við reyndum til dæmis að ég vildi ekki, þú veist, það skrítið að iðkandi sé endilega að koma með þjálfarnum á æfingu, skilji, ef hann ekki tengdur blóðböndum, ef að það hægt að komast hjá þessu máli. Númer 14 svo að þjálfari leggur ekki iðkanda eða starfsmann í einelti og ekki í samskipti við iðkanda eða samstarfsmann með kynferðislegum undirtóni eða vísun til slíkrar líkingar. Hafi þjálfari samskipti við iðkanda með kynferðislegum undirtóni þó það sé gríni, hvetji við iðkandi til að tilkynna og aðra þjálfara til að láta vita. Stundum brandari fyndinn og stundum en að þjálfa raunverulega með húmor sem bara væri acceptable, en það það ekki allir. Þannig að það líka verið að vera ykkur. Þannig að það líka ef einhver að segja eitthvað með kynferðislegum undirtón, þá gæti hann alltaf falið sig á baki og sagt, þetta bara grín. Ég var bara að djóka. Og það náttúrulega ekki í lagi. Sem dæmi þá að iðkandi, að þjálfari tala við iðkandi og segi, tali brjóstin á iðkanda til dæmis, að þau séu stinn eða eitthvað í þá áttina, og iðkandi þurfi ekki ákveðin brjóstahaldara eða þurfi ákveðin brjóstahaldara, að þjálfari tala kynlíf við iðkanda, hvort sem það sitt eða þeirra kynlíf, og að þjálfari tala það hvernig klæðnaður iðkanda fara honum og eða biðji iðkanda að vera í ákveðnum fötum því að það fara honum svo vel. Þetta dæmi sem ekki í boði. Og þetta á tilkynna strax. Ásamt, það náttúrulega fullt af öðrum dæmum, þetta bara svona random dæmi. Ef við fylgjum ekki fyrirmælunum, af hverju ætti aðrir að gera það? Okkur borga fyrir þjónustuna sem við veitum og iðkendur borga fyrir þjónustuna. Ef við fylgjum öllum viðmiðunarreglum, við að verja okkur og verja aðra. Þjálfari setur sér fagleg mörk í hvers konar samskiptum við iðkanda. Númer 16. Þjálfari á ekki persónulegum samskiptum við iðkanda í gegnum samfélagsmiðla, SMS-skilaboða, síma, né tölvupóst.
og forðast skal í þessu tilfelli samskipti gegnum Messenger eða aðra samfélagsmiðla. Sé félagi með forrit þar sem samskipti eiga að fara í gegnum eins og sportdeipler eða svoleiðis, eiga öll samskipti að fara þar í gegn. Umsjónaraðili ætti að forðast, umsjónaraðili sem þá þjálfari, ætti að forðast að vera vinur barns á samfélagsmiðlum. Ef iðkandi sendir þjálfara skilaboð gegnum Messenger, þá til dæmis mjög sniðugt fyrir þjálfara að kopía skilaboðin og búa svo til annan þráð með þjálfaranum inni og setja skilaboðin fyrir iðkanda þar inn og svara í þar. Þetta ver bæði iðkendur og þjálfara. Forðast á öll samskipti þar sem iðkandi og þjálfari að spjalla persónulega eftir að þau hafa náð 18 ára aldurstakmarki og þetta bara ekki í boði þegar þau eru yngri en 18 ára, þess vegna segja ég þegar þau hafa náð 18 ára. Fyrir einhvern kann þetta virka full strangt eða mögulega yfirþyrmandi en okkur langar að biðja ykkur að hafa það í huga að með því að við tilengum okkur svona samskipti erum við að vernda börn. Við erum að vernda börnin. Ef það kemur til þess að við björgum einu barni frá meiðandi samskiptum, það ekki þess virði? Þjálfari tekur ekki upp númer 17 sem sagt og birtir ekki myndir af iðkanda á samfélagsmiðlum nema með fyrirfram gegnum samþykki forráðamanns eða iðkanda. Og þetta bara samkvæmt persónuverndarlögum. Við höfum ekkert þetta að segja. Til þess að þetta megi verður að passa að allir foreldrar séu búnir að skrifa undir að sé leyfilegt að þú póstir myndum af þeirra barni. Það þarf að passa að allir foreldrar séu líka með aðgang á þínu samfélagsmiðli hlýtur að vera og þau séu þarlegandi að followa til dæmis á Instagram. Það líka að passa að barnið og eða foreldri samþykki það sem þið postið áður en þið postið. Það hlýtur bara líka að vera. Ef þið að postið svo okkar persónulega Instagram eða svoleiðis. Einnig þarf að passa að koma inn jafnt af öllum, ef við ætlum að passa upp á jafningja, jafnt yfir alla. Og það líka að passa að koma ekki myndir af klofun á iðkendum, til dæmis í fimleikabólum eða að gera spikatopp eða eitthvað svoleiðis. Og þá kemur líka spurningin, af hverju erum við að posta svo okkar persónulega Instagram? Af hverju erum við að setja þetta inn? Getur félagi ekki postað þessu? Getum við ekki fengið aðgang að Instagram eða þeim mailir frá félaginu? Þannig að það sé að koma, er það ekki pointi með því? Eða þá að iðkendur sjá sjálfur samfélagsmiðil fyrir hópinn eða eitthvað svoleiðis. Þegar hópur svo vinnur verðlaun, þá getur þjálfari sett inn mynd á hópnum. Og það bara svoleiðis, það alltaf góð, en ef þú ert að þjálfa fleiri hópa sem að keppa, þá lítur líka þurfa að passa og setja inn mynd á öllum hópunum, en ekki bara þeir sem vinna, skiljið, við þurfum líka að passa på það. Og fyrir iðkendur, út af því að fyrir iðkendur samþykki frá þjálfarum mikilvægt, og það þarf að fara vel með það, og fyrir utan það náttúrulega allir að borga sömu æfingagjöld, þannig að að hafa svona hluti í huga, og það ekkert, en maður svona ræðir þetta opinskátt, meikar þetta ekki sens, ekki bara auðveldara að fylgja þessu í staðinn fyrir að vera að reyna að fara fram með okkur reglum eða til þess að fá eða að fara í svona langa leið til þess að fá að setja inn eina mynd eða myndband. Samkvæmt siðareglunum ættu sambandsins ættu myndir og myndbönd birta iðkendum eldri en 18 ára að vera birtar á skilgreindi þjálfarasíðu og að fleiri en einum iðkandi einu alltaf og öll myndbönd ættu að vera fræðslulegum tilgangi stendur. Ef myndbönd eru notuð sem aðstoðartæki við þjálfun ætti foreldrum að vera tilkynnt það í byrjun annar og að myndum sem teknar af börnum ætti að miða við þessu í æfingagöllum eins og þetta ekki taka mynda einhverjum, það sem að sést í klófiðum út í fimleikabólu kofar nú ekki mikið. Já, og til að klára þennan punkt, þá einnig bannað til dæmis að setja inn myndbönd á sitt persónulega Instagram eða aðra samfélagsmiðla af námskeiðum og eða landsliðsæfingum á vegum sambandsins, fimleikasambandsins. Þannig að því ber líka að fylgja. Þá 18. Þjálfari veitir ekki iðkanda einkaæfingar, það ekki boðið. Þjálfari gistir ekki sama herbergi og iðkandi af gagnstæðu kyni, æfinga og keppnisferðum. Og
Þjálfari gæti þess að öll snerting við iðkendur sé í samræmi við viðurkenndar aðferðir sem kenndar eru á þjálfaranámskeiði FSÍ. Og til dæmis öll líkamleg snerting í móttöku skal vera viðeigandi og skal þá varast að snerta rass, brjóst og kynfæri iðkenda. Við teygjur iðkenda skal varast að líkami iðkenda á þjálfara sé of þétt og hvor öðrum og varast það sem er óþarfi skilji og það sem getur litið óviðeigandi út fyrir iðkendur og foreldra. Ef þetta gerist ítrekað að snerting er ekki viðeigandi, til dæmis móttöku, þá er bara eitthvað ekki í lagi og það er ekki í lagi að samþykkja, heyrðu, þetta er bara mín aðferð, allt þegar ég geri þetta, þá bara, fer ég alltaf og gríp rasskinnina á henni, mér finnst bara best, eða hendina mér rennur alltaf þangað, eitthvað svoleiðis, skilurðu. Út í að við erum með nýlega dæmi um svona atvik þar sem er búið svona normalisera hegðunina. Og ef þetta er raunin, þá er tilvalið að skella sér á móttökunámskeið FSÍ. Það bara mælum við með því. Förum þangað. Eða bendum þeim þjálfara sem segir þetta sé bara svona eða er ítrekað að lenda í þessu, endilega að skella sér á námskeið. Inn á heimasíðu sambandsins er upplýsingar hvert er að tilkynna á siðanefnd sambandsins ásamt öðrum sviðum þar sem hægt er að tilkynna hvers kyns brot. Það er líka hérna það sem við náðum hérna fyrirlestur og spurningakönnunina, setti ég líka link inn á það, þannig að þið getið séð hvar inn á heimasíðun okkar þetta er og við að sjálfsögðu hvetjum alla til að tilkynna viti þeir að einhverju sem þarf að tilkynna. En við ætlum að benda það sem starfsmaður ertu bundin trúnaði gagnvart persónulegum upplýsingum sem þú verður áskynja í starfi en lög barnaverndarnefnd ganga þó þessu ákvæði framar. Til dæmis ef barn segir þér frá í trúnaði að það var orðið fyrir kynferðislega ofbeldi þá ber þér skylda að segja frá. Hérna eru svo listaðar upp aðeins þeir aðalega sem getur hjálpað þeim sem hafa orðið fyrir kynferðislega ofbeldi en það líka linknum svo fyrir neðan eða annað sem að við inn á heimasíðunni okkar. En það sem ég ætla að benda á og rosalega mikilvægt í þessu máli er að við erum með tilkynningarskyldu. Við höfum ekkert það að velja hvort að við tilkynnum ekki. Og lesið þetta vel yfir því að í raun og veru við sjáum hérna, brot gegn tilkynningarskyldu varðar sektum eða fangelsi alltaf 2 árum. Að koma vísvísandi röngum eða villandi upplýsingum á framfæri við barnaverndarnefnd atriði sem þessi lög taka til. Og ef maður lætur hjá líða að tilkynna barnaverndarnefnd svo illa meðferð eða slæman aðbúnað barns að lífi þess eða heilsu sé hægt að búin, þá varðar það sektum eða fangelsi alltaf 2 árum. Þetta vissi ég til dæmis ekki fyrir nokkrum árum síðan og það er rosalega, ég er ekki viss allir vitið þetta, þannig að við skulum passa allir gera sér grein fyrir þessu til að þegar okkur finnst óþægilegt, þetta er rosalega óþægilegt að vera einhver fyrir henni í líf annarra. En okkur ber skylda til þess og maður á alltaf að hafa hag barnanna framar sínum eigin. Og, geggjað, hérna í lokin, en höfum þetta í huga og það sem skiptir náttúrulega mestu máli er að við fræðum iðkendur okkar hvað er í lagi og hvað er ekki í lagi, að við fræðum þjálfarana okkar hvað er í lagi og hvað er ekki í lagi. Og að við búum okkur til eitthvað svona, að við allir viti, ég vil ekki vera þjálfarstar og svo er ég ekki að gera eitthvað sem má ekki og enginn segir mér frá því, skilji. Þannig að tölum saman, hjálpumst það og að lokum þá er þjálfari sem er meðvitaður hlutverk sitt og ábyrgð. Það er að það snúist meira en íþróttalega árangur. Sá þjálfari á meiri möguleika á að vera a coach. Þetta snýst ekki alltaf árangur, snýst veljan og líka veljan ykkar. Ég vona að hafi eitthvað sem að hafi maður að geta tengt við og kannski eitthvað svona jákvæmt sem allir geta tekið með inn í svona bara daglegt líf í fimleikasalnum og í þjálfun og auðvitað ef það er eitthvað sem að ég get aðstoð með þá bara eitthvað velkomið á samband og ef uppkomið á vandamál við ætlum að fara út með þetta ekki gera ekki neitt, tæklum þetta strax og allt sem býðir stækkar og verður meira vandamál. Það er bara svolítið henni gangi ykkur geggja vel og bara áfram þig. Bye bye.